Bilmiyorum yani o seyircinin yaşayacağı bir duygu. Biz özellikle karakterleri çok sevsin ya da nefret etsin diye canlandırmıyoruz. Aslında hikayenin gereği neyse olabildiğince, elimizden geldiğince onu yerine getirmeye çalışıyoruz. Ben de kendi adıma umarım becerebilirim yine diyebilirim. Üstüne severler mi, sevmezler mi tamamen seyircinin takdiri. Evet, at kısmı yeterince heyecanlı. Ben bu saatten sonra, bu yaştan sonra başladım ata ama bir o kadar da zevkli. Evet, ilk günler çok yorucu. İlk öğrenme aşaması özellikle bacak içleri yanıyor. Ama bir o kadar da keyifli. Bir canlıyla başka türden bir iletişim kurmak muazzam gerçekten. Bir yandan kılıç eğitimi. Evet, okuldayken biz eskrim dersleri falan aldık tabii konservatuarda yıllarca ama kılıç eskrimin tam tersi çalışıyor biraz. El kullanımları vesaire ama heyecanlı, keyifli. Ben seviyorum aktif olmayı zaten. Günlük hayatımda da sporu seviyorum. Dolayısıyla çok uzak değilim bu işlere. Valla açıkçası benim de gördüğüm, eminim seyircileri de çok farklı düşünmüyordur. Yüksek bir oyuncu ekibi bir araya geldi. Zaten aksiyonu yüksek ve keyifli olan bir seri bu. Bir o kadar draması da etkili olur umudundayım ben. Heyecanlıyım. Aynı heyecanı umarım seyircileriyle paylaşırız.